everybody. Kaselehlie maing ko, and happy Sunday, everyone. My name is Kalen Wilson. I'll be doing the mission report on behalf of Marshall, Missouri. So lately, we have been doing worship nights. We have been doing youth gatherings, and I really praise God because a lot of people are enjoying it. They're experiencing new things. They're experiencing the freshness of God's word, and we praise God because these nights, these worship gatherings, they have been really impactful. They have been very powerful to the people that have been joining us, allowing us to step away from the worldly distractions and to just truly center our eyes upon Jesus. And along with that, we have also been meeting with other students from the public schools to fellowship in God's word. And these are very important because it gives us a chance to encourage the younger people, gives us a chance to just teach the younger generation an understanding of God's word and stronger relationship with God and faith. And one of the victories we've seen this week is new people are starting to come. A lot of people are wanting to get to know the Lord, especially to our worship nights, our services. People have been coming and joining us in these services, and it's been encouraging to see fresh people, because we know that God is moving still and bringing more people into His kingdom. And it's something that we are very grateful for, that God is still allowing people to experience His love and His grace in these end times. And at the same times, one of the challenges that we're facing as a fellowship is being more intentional about gathering outside of scheduled events, gathering outside of Sundays, especially when it comes to praying together as a fellowship. So we want to grow as a fellowship in numbers, but most importantly, we want to grow as a fellowship in prayer. So it is a prayer request from here, the fellowship in Marshall, that the members of this community, the members, the youth members of this fellowship will start to get together more and just become more real with God and to become more prayerful, especially in these last days that we're living. So we ask that you pray for our members. We ask that you pray for our youth, that we could have the desire and the commitment to meet more often, to grow closer to God as a fellowship and stay stronger in this journey. Pray that we can build that momentum, that we can build that consistency and keep God at the center of everything. Overall, this is what has been going on in Marshall, Missouri, and we're thankful what God is doing in this season, and we're excited to continue to grow together in our faith. In Jesus' name. Kaselehlie maing ko, ngehi me Catherine Baker, I welian fellowship en Bowling Green, Kentucky. I men reportki dahme wiawi nan Bowling Green, nan fellowship. Pastor Silon kin, oh ekei tohn fellowship en Kaunopada kin kohla patohng fellowship en Assembly. Assembly pil kin patohng fellowship en Bowling Green nan rahn sarawi kan. Oh pil soangen ire kei mie me re pil kin patohng. Kalahngan kihong Kauno sapwellime koasoandi oh doadoahk koaros nan nantih nan soahng koaros. E pil wie tohtohla tohn fellowship me kapw tohto pil pedolong. Kalahngan en Koht oh kalahngan en kupwur koaros. Ih uwen me I kak reportki me sansal met kin. Kalahngan wahu en pil kin kolahngte Samatail Koht. Kalahngan oh kaselehlie maing ko. Kaselehlie maing ko, rahnwet March 20, oh I kohdo wasaht nan kapehse me doadoahk en Koht nan Pohnpei wiawi nan wehin koaros. Oh, Jesus is mine. Oh, what a foretaste. Glory. I kalahngankihong Koht pwehki nan wehi kat koaros, ier wasa me re pil kasamwo mahsen en Koht, se kin kohla nan ehu rahn kan me koasoandier, ehu wehi ahneki ehu rahn. Karasepen, wehin Net ahneki ehu rahn, wehin Kiti ehu rahn, wehin Sokehs ehu rahn, Madolenihmw ehu rahn. Kupwuren Koht met. Ih me lelehng pil mweidehng kiht de kiht kihong kiht koahiek kehl, pwe se kak pil wiahda market, se kak pil netikihla mwenge de wahnsahpw nan market. Eri e mweidehng kiht pwe se kak pil wiahda pwe kak pil sewese ipelien gas de mwohni supporting gas pwe se kak pil wahwei mahseno, a kak lel wasa kan koaros nan Pohnpei. Eri, e wia pweida ong kiht nan wehin Pohnpei, mehn dahme sansal. Ih ehu at iren kapakap, e se pil men, men pil iang pwokada. Ih, ihmw kan nan wehi kan koaros, en kak pil dirsang met, onopada pasang pil lel wasa kan. Pwe koaros anahne iang rong mahsen. Sohte pilipil ihs de soahng ma pil, sohte pilipil da. Ahpw koaros iang rongorong mahsen. Eri, wehin Pohnpei, nan maing teacher, pwe pil kohkohwei te, pwe pil sang ni kehlen Koht, de kalahngan en Koht. Eri iei met me I men kapehse, oh Koht en lingankihla soahng koaros. Ni mwaren atail Kaun Sises Krais. Amen. Kapinga Koht, kaselehlie maing ko, duwen sang nan wehin Pohnpei, doadoahk pwe I en kapehse doadoahk en Koht me wiawi, e kin wiawi nan wehin Pohnpei rahn koaros, oh I men weliandi nan wehin Kiti, me tohto pil loalloalopwoat, de mihmihte, de pil duhduhpangkihte, pil anahnehte mahseno, pwehn kak en poad nan ar tungoal mour pwehki ar kilang manaman en Koht pohn ar tungoal mour wekila kan en nan ar mour. Dahme re sohte kin wia rahn teio, dahme re kadehde re kin wia rahn wet. Karasepe re sohte kak koasoanehdi mwohn aramas rahn teio, ahpw ansou wet re kakehr pwehki mahseno ahpw poadehr nan ar tungoal mour. Eri doadoahk en Koht e wie mwekmwekid, mehlel e kin temporary kin wiawi nan wehin Mokot, pil ansou wet DTS oh pil kaudok, pil kin wiawihte nan wehin Mokot. Eri ong kalohkada me sansal me ihmw tohto, e wet sangalan wehi, e sohte pil soanamwahu ong sidohsa kan en pil tangatang, ahpw kapingkihong Koht pwehki pwarodo oh silepe pohn mour koaros oh pohn mehn dakadak. Amen. Kapingkihong Koht pwehki dahme sansal powehdi kan, mwomwen aramas, kelen aramas kin kohdo, ahpw pwehki kehlen Koht, mie powehdi kin mie. Mie powehdi. Peki, pekpek, ong nan kapakap akan, mehn dakadak, kelen mwohni, me tohto en pil iang tengtengek nan wehin Koht oh pil kehlen sapwellimen Koht aramas akan, en pil kak kohkohweite oh sohte tepedi. Amen. Kaselehlie maing ko, rahn sarawi mwahu ong kupwur koaros me mahmahsendo nan video wet. I patohda nan kilang Koht pwe en kak weliandi micro mission team me patopato nan Guam, misineri wenemen rahnwet pwehn padahk kupwuren Kauno, en sapwellime doadoahk en kaunopada sapwellime aramas akan. Dahme kin wiewiawi nan field en Guam, se kin devotion rahn koaros me wehwehki Niehd lel Nialem, oh wia pein aht ehuong Koht, oh at the same time se kin onopada ong aht Bible study kan me se kin wia rahn koaros sang Niehd lel Nialem. So, peneinei ehk samwa me se wie sewesewese, peneinei kan kaidehkin mehn Pohnpei te ahpw dohl, mehn Ruk, mehn Palau, oh sohte lipilipil me men iang rong mahsen en Koht, se pil kin kohwei wasa kan pwe sen kak pousehla pohn ahl akan. So iei soahng me se kin wia mwo, se kin outreach, kohwei pohn ahl, once a week, sen kak street witness. So ni aht kin pil kohwei pohn ahl akan, mour tohto kin pwungki, mour tohto kin kataman nan sapwellimen Koht mahsen, de sapwellimen limpoak, a pil mie te me pil kin uhwong, kei, sapwungki dahme wiawi, ahpw kapinga Koht, sapwellimen Koht mahsen anahne, de uhdahn pahn pweida. Oh se pil kin kohwei ni imwen wini, kiht kapakapki me soumwahu kan TMH. Mour tohto me Kauno Koht ketikihdohr nan sapwellime wehi, me kihong Krais nan ar mour, se kilang me re mohngiongki, re duhpengki, re anahne. Oh pil ni ansou wet re pil papdais, ekei papdaisla, mie me kopwopwoud, oh pil pwahdo neirail seri kan pwe pil kasarawihong Kauno. Peneinei tohto me pil sopwsopwoud doadoahk en Kauno nan Guam. So kapinga Koht, oh pil ni ansou wet se kapingkihong Kauno Koht pwehki ah ketin ketikihda wasa me se pahn kak ehupene ie, kousoan ie, oh pil ni ansou wet wia aht kaudok ape. Wasa me lapala, doadoahngki peneinei, atail peneinei en rung kan me se tuhwong Saipan, pwe ren kak ritingada arail wasa, pwe sen kak kousoan rehrail, oh wia doadoahk en Koht nan Guam. So ma komw kohkohdo, kohkohla Pohnpei, a komw kak uhdi pwe kitail en ehupene nan wasaht, oh pil ni ansou wet, I men wia ahi kaping ong supporters koaros. Kumwail akan me kin support ni kapakap, support ni kihda weren mwohni, de pil dipwisou ape, eh? Peneinei en Guam kan me pil support, se wia aht kaping ong komwi, ni omw kihda weremw sidohsa ni mwomw ihmw, se kapingkihong Koht omw mour. So dahme I men peki kitail en kapakapki, continue to pray for our people, atail aramas akan, kei, nan wasa kan koaros. Pwe me tohto rongorong kilikilang, ahpw saikinte ritingada arail mohngiong, oh I kamehlele me Kauno Koht is already working in our midst, eh? wie doadoahk. So, pil ni ansowohte, kapakapki emenemen kitail. Kitail en kak kehlail oh loalopwoat, oh ahneki desire kehlail en kesihnenki kupwuren Koht wasa koaros me kitail mihmi ie. Amen. So, ih met me I men weliankihdi mission team, oh wia aht report, oh kalahngan en kupwur koarusie, oh God bless you. Koht en ketin kapaiada koarusie, kaunopada Global Ministry, me katohrehla rahnwet, en kak wia sapwellimatail ansoun reportkipene doadoahk en Koht, kapakapki emenemen, oh pil support ni mwohni doadoahk en Koht nan wasa kan me kitail ketiket ie. Kalahngan, oh Kauno en ketin kapaiada kitail koarusie. Amen.